Choklo, Guwahati High Court aso kopilo kepu abangke, Karbi Anglong arlo alongle phelang aphuthak kangsai ajakong ke lake Karbi Anglong Autonomous Council arideng alongsi dolo pusi kipu. Council atum komat aphansi longle kahodaiji ma hala helo ahokpet kangsailo pusi kipu. Seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council ke Phangcho sangho aphan longle pithekthe-lang. Laso akesung ke dak anta nangleji don atum. Mo nesi dak anta nangleji lake. Mo netum High Court, Supreme Court chehelat bom ta do. Seta la chonghe le chehelat seta ilitum ke alongle chelongledeji lapu-an ta doji. Athema pi apotlo, athema dak kachari atum ke eson mer ahormu kelang ke. La kelang kopilo, Kopili a constituency along ke Sarthe Phangcho aphan le longle pidetlo pulotangte Bihari atum aning oilakpo, netum aphan vote nangjokjedetpo. Lasi kelang mati. Hala emethang akhei, emethang aso abangke kesung longlo pu hala abangke checharche. Seta konatsi vote kelongji ma la-ansi checharchot. Dak helo kesung abangke. Lasi don atum kamatha, koso asongsi kopisi kamatha ma la abangke phardun dak nai. Lake phartheklo pulotangte kechoklo. Thang akesung ta avelo. Non bisar alam. APHLC asong pen jongsi det longri charilo pulotangte nelitum hala keche kebe arong ke tovar me lang kipidam nangji kenang mata ave. Athema nelitum hala puke vote ta chohang ta chohangdamde. Non anson cherok tok amei ta bija bidamde. APHLC along Central Committee pen ha PS level an a committee an. Dak a committee along inut bak ake chairman dokok pulotangte arjutha pini APHLC asong aphan. Chelang-iktha, dak arat along, dak a PS along ta arjutha. TDP MLA along ta arjutha. Constituency committee along ta arjutha. Komatne ake chairman inut bak dokok ma? Ave. Pini ason amei, cherok tok amei kethandam, lapen kopi amei ma kedo anta ilitum methang inglong aso arong atum an along ansi damchotlo. Kopi apotsi inglong aso arong ansi damchotlo? Lata charju thunang le. Athe ke inglong aso atum aphan ansi klempi chotpo labangso asong ke. La este vet kachini neng ke. Lasi pini arni BJP asong, Congress asong atum sitame arong arong mei dodam tahai. Seta latum kethan abang ke kopilo, repik non ke. Hala abang pupu kachepatu atum le jong hele thek sitame hala kanghu atum ta la-ansi kethek pu dodo ke mati di. Latum kapachobai ke kopilo. Non abang ke Karbi arong, inglong aso arong damlo pulotangte kethan damji ke, keche amen ke netum ke ingthanpo pusi puji. Setame rat amei pi alonglo pulotangte keche kebe aso atum pen dorapetlo pulotangte kethan thuji abang ke ilitum kadokave ta dak dorapet nangpo pusi than thuji. Repik. Hala neli pinpur dam thulipo, nelitum kedo Kopili along. Kopili along arnisi CEM akehai Tuliram Ronghang haladak tovar akimi kaselamji pu long-e kesom dam. Halaso arni inut akeche abang arjudunlo, sir, nelitum karjulong ke ladak ke keche kebe atum aphan ke ladak pen eviction klempo, dak pen terekpo pote, phlungpo pote pusi arjudunlo. CEM akehai Tuliram Ronghang abang ke halatum aphan katerek eviction keklemji ke aphi alamlo, aningsi kepathidunthu. Nangphlung ple, eviction klemkle, malo nangthan ke, chobailo lahai ke, pusi kipu. Netumsi klem ke, netum dolo ke, pusi aningsi kepathidunthu. Lasonsi nangkeklem. Anke isi alam ning nangthuliatlo. Diphu Rongpangthir. Nangtum nang abirta nanglele lang bon. Rongpangthir along Karbi arong do. Haladak pu Nilip Nihang Amri Chinthong asor si hadak bang chingrum nangchingbesi haladak rong achukim. Non ke ahem biri bithung kove bikron ta bang ingcho tanglo. Osomar ta school toidun tanglo. Non ansi ningkan 10 ningkan 15 do-er aphisi nonsi eviction keklem council pen. Nanglitum dak pen thura damnon pusi amethang arat aphansi non kephlungthu. Di? Latum asomar pen apiso aso pen Tibuk Harlung pensi hala Semson Sing Ingti amir biri alongsi kachesong. Apiso aso pen tot kursi arni kachingtang si kachesong. Netum aphan dak pen nangphlungri pu. Setame council atum kopilo keklemthu abangke hala Kopili along kedo phrong keche kebe atum kedo alongle ke lake PGR, VGR pusi kipu. Professional Grazing Reserve, Village Grazing Reserve. Pulotangte kopilo, aron ateng ke ladak ke chelong chainong kachopan adim, isi keraitang adim. Dak ke ilitum kerengji aphan adon tin ta chelong chainong chopangrengji apot, mane jon 500, mane jon 200. Hala kachopanji adim pusi Professional Grazing Reserve pu alongle bi-etlo dak. Hala puson alongle along ke keche kebe kali, ilitum methang arat atum anta hem chokim longle, settlement ke hala dak ke longle. Seta pini arni ke hala dak ke chelong chainong kachopan nangji adim abangke kopilo, keche kebe atumsi ahem chikim het bangsi kachopan. Konat ne don pulo chikim vong lapu ta kali. Chingkinpik, ahem do hetlo ti dak. Chikim hetlo. Ningkan 50 60 kedo a-Karbi atum ke pini arni anta phelang ahem, inghan ahem si dobomlang. Seta halatum ke ladak ke alongle phelang along katiki nok, gehu pen kechenglok ason son katiki pen pini arni ke ahem poka ahem kangtui kangtui gari motor hadak bang chenambomlo. Non ke Karbi atumsi ahem ari che-osi halabangso arong damsi hadak hajira chodunthu nangpo, dunbomlo dak. Ante haladak PGR alongle pen ke eviction klem nangji, dak pen terek nangji pu aron ke dokok adim abangke terek re, phlungphle. Seta la Karbi atum rong chokim dam adim pen abangke abatai abatai eviction nangtum dak pen thura damnon pu abangke hai. Kosonsi kehaidetlo? Amethang aso aphan, amethang akhei aphan dak pen thura damnoi pu kosonsi keterek hailo? Nangtum mathalo ma laso alam abang. Por dolo bonti. Oh, minute 30 plengpo yo. Kali ingti la, than than ta chok ta ingting kok lepo ke yo. Alam abangke. Than itum dolang posing li than o-elo. Lasi non neli laso a-Sixth Schedule arlo isi hini kopisi ketok ma labangso alam than pensi neli pejut-ikpo. Dak isi ketok do ho. Sixth Schedule pu ahormu kosonsi nangkemandet ma labangso alam abangsi neli than ingtung. Itum asar J I Kathar thanverlo. Aphrang ke ilitum ke India aso ke kali. India arlo le kedo kali, itum methang ta edet do, elongri do, erecho do. Ilitum aphan nangkachari abang do. Seta aphi British atum areng kelok atum pu nanglutpaklo, alanglitum dak nangkachari ahutsi Karbi Anglong aphan ta ha India arlo pilut ponchoklo. Laso kapilut ponchok ahut lapu North East anatthu ta survey kevang, survey kevang dolo. Nangkatarlip, lapu anatthu arat atum kopisi kamatha ma pu kachiniji aphan. Lasi halaso ahut Gopinath Bordoloi Committee pu isi dolo. Alanglitum chelangsi lapu ke halaso dak report along ateng pulo tangte habit ingnam thu ke tirlaplang. Lapen tovar thu ke avepin. Lapen te halapu Shillong anatthu ta arve kejang tirlap. Penang adim ke survey dam un-epin lapuson ta do. Seta ilitum along ke nanglechit. Halaso nangkele ahut ke Iru Semson Sing Ingti atumsi la, dak lam kethakdun atumlo. Kapachiridun atumlo. Lasi ladak lam kethakdun kopilo? Nelitum eson ahormu kaphere do. Kaphere kopilo? Karbi Anglong India arlo dodunkok aphi hong pen kevang, keplang kephi atum, kapaphrangpik akhei atum arlo vang pen, Karbi Anglong arlo vang pen netum aphan longle phelang nangcheraipi lapna. Lapen netum aphan nangpisungkrung na pu laso kaphere thetan do. Daksi ketoklo. The committee noted the anxiety of the hill people about their land and fear of exploitation by more advanced persons pu dak ketok do. Halaso pen lo kachethandun. Netum adet longri arlo hong pen kevang keche kebe atum apha atum netum alongle phelang nangcheraipilapna avarsai, netum kelong nangji avarsai do-an ta bang nangraipilapna, nangcheraipilapna pu kaphere do. Lasi lahai hui kachepajokji aphan ke, itum aphan nangketengji aphan, nangkeraiji aphan aron nangji pusi ta ketok do. Halaso ateng pensi Sixth Schedule ke aron nangkepilo. Sixth Schedule pu ke thihek pen kachini nangji abang ke thangta kali, India adet kachari aron ke dingpiklo. Angdeng 12 do aron ketok, ingdeng isi, hini, kethom, phli pu 12 an do. La 12 angbong pen hala throk along, throk alongsi, ingdeng throk alongsi ilitum la inglong aso atum aphan pen le longle phelang virdetna pu kaphere do pu he. La keraiji aphansi laso aron kapinchongpon. Ingdeng throk Bharat kachari aron along. Lahelo a Sixth Schedule ke. Lasi la kachinine atum le kosonsi council kachari lang. Lo kethekthe abang le kosonsi school along lo kethan lang. Thihek alam ke la-an vetlo. Lasi pini arni ke ilitum kaphere atengsi pini arni ke nangmandetlo. Ilitum aphan nangketengji aron si chinine pin le kopusi Karbi Anglong aso aphan le kopusi keraikom lang mati. Lasi amutpi alam ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council chariji pulotangte labangso aron ke lake chinivek nangpo. Thihek pen alam abang ke. Neli than ingtungpiklang sita apor abangsi neliphan ahuvang nangpipedetpo apot neli lam kethan ke padingdelo. Lasi non kapajutsi alam abang ke nanglitum aphan kachiningri kangtung abang ke don marli atum. Nanglitum along nelitum vangver thekthe, sitame pini arni nangkethan tekang alam abang ke nanglitum arsikjit pen matha iktha, lapen keche kebe aso pen doraprung halabangso asong along ke itum kedun ington nangpo. La-an vetlo. Itum khei si inglong aso atum an kachingrum adim along le chingrum dun nang. Lalo. Lasi election apor ke, mo election apor kevang arni ke, hem pen kebar ahut abang ke neli ke kachematha nangji abang ke pilo, pini ke neli ke ron kachedan aphansi kedamlo hem pen ke. Hem pen kebar ahut, election vote kejok arni ke, neli hem pen kebar ke, neli nung ke, chirnok si kedolo, chong si kedolo pule chemathapon iknon nanglitum. Ron kachedan aphansi kedamlo apotsi pini arni ke la keche kebe pen kedoraprung ke, keche kebe atum aphan avarsai kipi asong aphan ke peremdetsi neli ke hem chevangpo pura mathara haladak inglong aso aphan kachinghon kacheraikom asong APHLC asong aphan bertekang chok, joktekang chok le, lale ron chepahai ra hem chevang ikdun nanglitum. Lapu alam aphansi neli lam, iten kolo kardom.